Dusmarhay na hapon po sa Indogabos mga tugang and welcome sa satuyang programang Pentecost program sa DCGB. Ako po si Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi at ang kaibahan po ngunyan na magiging co-anchor ko po ay walang iba kundi si Ami Bolinas. Good afternoon, Ami. Good afternoon, Father Boots. Yes, magkakasama ikaw tayo po ang ngayon na anchor, April 24. Okay? Sa tuyang programang Pentecost. Iyo. Okay? Father, Kada ikaw ko po na naman ang kitang ukudan mo niyan. Ano? Ikaw po ang anchor, Father. Ako co-host mo lang. Okay. So anyway, haputon sa siguro ang mga nagdadahog sa tuya kung gusto nila makatanggap ng regalo, makaresibi ng regalo. Si Seng, sa Indo gusto makaresibe ng regalo. Yan ang pag-uurlayan tangon yan, ang regalo na hali sa Espiritu Santo. Mayangon yan daw, ang satuyang magiging guest ay si Monsignor Noe Thomas, si Mr. Nes Bungon, saka si Mrs. Maria Lorenzana, at panginginutan kita sa pangadjion ni Miss Chu Lisay. Okay? So bago kita magpuong ka sa tuyang programa, marahay baga na buksan ta ang sa tuyang programa ning pagpangadji. Okay? So ngayon, agadon ta si ang pagadji na itatao sa tuya ni Chu Lisay. Okay? Ano ba siya? Hello? Sing ate, sa Spirit. We praise you and we glorify you for your kindness, your mercy, and your grace. Salamat sa gabus na tinatao mong mga balaog sa samuya. Minarani kami sa imo bilang makasaalan, asin minahagad din kapatawaran. Patawad, kagurangnan, sa samong mga shortcomings, sa samong mga weaknesses, maski nga ni uya sa imo nagsisirbi, minsan nagkakasala manggiraray, kaya bago maghampang sa imo, minaagad kami ning patawad. Inaagad mi ang sa imong grasya, na kami padagos na gabayan, kang sa imong Espiritu Santo, sa pagbalangibog, kang misyon, asin kang maray na bareta. Salamat po, Lord. Salamat, Father, Son, and Holy Spirit, sa pirmi mong padagos na pagantabay sa muya. Gabus ini, sa pangaran ni Hesus Kristong kagurangnan, iniitaas niya mo sa imo. Amen. Amen. Sa ngaran ng Ama, sa akin, sa Espiritu Santo. Amen. Okay. Okay, thank you very much, Chu Lisay. Ami, kumusta ka mo dyan? Kami, Father, ang grupo ngunyan, kaaldawan po ngunyan, kang Verbum Vitae Charismatic Community, kang Albay Cathedral. So, nagpadara po si Monsignor Weng kang sa iyang apology and regrets ngunyan na hapon, tama emergency siyang aatenderan na alauna hanggang alas 2. Kaya lang pinadara niya sa tuya ang very able na sa iyang assistant ngunyan dyan sa parish, si Deacon Reverend Aaron Liasos. So siya po ang makakaibatang ngunyan sa pag-discuss kang mga fruits of the Holy Spirit. Kay ribanan tamang po ngunyan so mga miyembro kang VVCC, Verbum Vitae Charismatic Community, si Sister Chu Lisay, day paugaring siya nahiling sa video ngunyan. Mahiling po later on. Tapos si Sister Nes Bonggon, bako po Mr. Sister Nes Bonggon and Sister Maria Lorenzana. Gabos po sinda members kang BBCC kang Albay Cathedral. So mapuon po kita sa
discussion tungo yan ng hapon. Si Reverend Aaron po ang masimbag kan mga kahaputan ta tungkol sa mga balaog, gifts of the Holy Spirit na kung paano tayo ni na tinatao sa tuya kang Diyos and kung mga ano po ining mga regalo na kuminsan deita siguro na araman kaya deita man po nagagamit. Gari mga nakapatos gayud iya na regalo sa tuya, deita aram. So ngunya na hapon po iyo po ang pag-uulay-ulayan ta. Iyo tama yan, Ami, kasi ang importante mo niyan, yung mga regalo na nakabalot, yan, kaya din gayog na re-reparo. Kahali unta ito, parang sa tuya nga matamasa ang regalong iyan, dapat mahiling ta talaga. So ngayon, ipapaliwanag sa ito ni Reverend Aaron, tama ma? Reverend Aaron, ang tungkol sa mga balaog o regalo kang Espiritu Santo. Ano, ang sigurong haputa, paano man ini nakukuha? Paano man ini, kaipuhan ba talaga? We have to earn it? Kailangan ba talaga natin magpakapagod? O parang makuha ta ang balaog na yan? O tinatawag kasi sa theology nga, merited or unmerited ba yun? Reverend, sinasabi ta na, kailangan magpakapagod ako kayo ni para makuha ko ini. O tinatao talaga ikang Espiritu Santo. Yan, naputa. Ano? So, importante yan na maaraman ta na ang regalong iniho, sasabihin ba natin, I deserve it eh. Because I am entitled to it. Kasi ngayon panahong iniho, ngayon na sa tinatawag na mga millennial, sinasabi nila, I deserve it. I am entitled to it. Are we all entitled to this gifts of the Holy Spirit? Opo. So, dangugunta po si Reverend Aaron. Sige po. So, Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Diyos maray na hapon tabi, Father Butch, Ma'am Ami, asin sa mga kaibanan tadigdi. Sa giraray, ako tabi si Reverend Aaron Liasos, taga Daraga. Asin sa presente ako po an assisting deacon sa San Gregorio Magno sa Albay Cathedral. Ako tabi yaon digdi sa Indo, ninhulita isinubol ako kan Espiritu Santo sa paagi kan samuyang namumutan asin ginagalangan na pura paroko si Monsignor Weng Thomas. Kaya aniyon po ako an padara niya digdi tangan na magpaliwanag kaining sa tuyang 7 gifts of the Holy Spirit. Asin sa halipot na panahon sa tuyang pag-uurulayan, aaramon, mimidbidon kung ano mananggad ining 7 regalo kan Espiritu Santo sa tuya bilang mga binunyagan. Asin sa tuya manahihilingon, ano ang koneksyon ka ini sa pagselebrar niya to kan ika-500 na taon kan sa tuyang pagtubod digdi sa Pilipinas. Asin magguyo na paghurup-hurupan ta na sa laog ka ining ika-500 na taon kan biyaya nin pagtubod na sa tuyang inako, paano niya to ini ipinapasa ining balaog na ini sa ngunya na panahon. Urog na sa ngunya na nagaatubang kita ka ining krisis, ining pandemya, paano kita natatabangan ka ining mga balaog nin Espiritu Santo. Kaya sa pagpuon, aramon tango na kung anong ibig sabihin ka ining regalo o balaog. Ano man ang gadaan regalo? Ang regalo baga mga tugang, it is something that is valuable. It is freely given kusa ining itinatao sa tuya kan Diyos. As in, it is not something that we deserve. Sabi nga ni kasubago ni Padre, kung it is something that we deserve. It is not something that we deserve, but rather it is out of God's gratuitousness. Hali ini sa daing sukol na pagkamot sa to kan kagurangnan sa Jesucristo, asin padagos man na iwinawara sa to sa paagi kan Espiritu Santo, kan kita nag-ako kan bunyag. Kan kita binunyagan, iwinara sa to ang regalo na ining 7 regalo kan Espiritu Santo, tangani na magtalubo kita sa kabanalan asin karahayan. Asin mga tugang, ang 7 regalo ni Espiritu Santo, makukuha niya to ini sa katisismo kan sa tuyang simbahan. Sa numerong 1831,
Asin iyo po ini ang nakasurat naman. Enot, kadunungan o wisdom. Ikadua, ang pagkamidbid o knowledge. Ikatulo, ang pakasabot o understanding. Pang-apat, ang marhay na hatol, right judgment o counsel. Ikalima, ang kaisugan o fortitude or courage. Mhm. Pang-anom, ang kabanalan o ang piety. Opo. Asin pang-pito, ang banal na pagkatakot sa Diyos o fear of the Lord. Siring man, mga tugang, ining 7 regalo kan Espiritu Santo, mahihiling o mababasa man niya to ini sa libro ni Propeta Isaias, Kapitulo 11, versikulo 2 sagkod 4. Asin sa tuyang mababasa, iyo ini. An Espiritu nin kagurangnan mauntok sa saiya. An Espiritu nin kadunungan asin pagkasabot. An Espiritu nin hatol asin kusog. An Espiritu nin pagkaaram asin nin pagkatakot sa kagurangnan. An pagkaigwanin pagkatakot sa kagurangnan, iyo an sa iyang kaugmahan. Asin ngunyan, sa saro-saro na po niya to, ining Opo. mga balaog. Enot, mga tugang. So, Father, Reverend Aaron, nariresibita palang iyan sa tuyang sa pagbunyag. Sa pagbunyag. Okay? Tinataon So, na po very yun sa important pala ang sa tuyang Umpo. pagbunyag. Umpo. Oo. Kaya lang, ang pagbunyag ta mga, kuminsan sa mga aki pang maray, Aki, pakita. kaya paano ini, maski na aki pang maray, talagang tinatao na ini? Ampo. Ninhulita, yung ani po iyan, aki pa man kita, dayta pa man ini aram, dayta pa man ini nasasabutan. Kaya ining balaog na ini, na kan Espiritu Santo, napapagtibay ini, kan kumpil. Kaya pag minaako kita kan sakramento ning kumpil, digdi niya to mas nasasabutan ining mga balaog na ini, na dapat niya tong isabuhay o tubon sa tuyang mga buhay, sa tuyang sadiri. Okay. Paano ang sa pagbunyag, ang ginaako ka ni, so in behalf of the child, so sa iyang So, mga mga ninong, mga at ninang, inang. mga magurang, iyo an Iyo matao po. sa tuya, mapaliwanag, magiya ka iyan, mantang kita nagtatalubo sa So, iyo pagtubog. palang, kaipuan palang, Kaya, masabutan man opo. iyang ka mga Iyo magurang, po. Kaya- tapos ang mga Yan. ninong-ninang. Kaya, Lalong-lalo na sa pagpili man kang mga ninong and tama, ninang, iyo po, so makakatabang sa aki na tama, sa pagtalubo niya, masasabutan ining mga balaog mga na ini. balaog. Totoo Oo. po iyan. Kaya pag nagbubunyag, bigpapasabot ko talaga sa mga magurang, sa mga ninong asin ninang, an sa indang katungdan bilang mga matubong sa mga aking ini, asin so, sa mga magurang, na sindang inot na matukdo kan mga kan balaog na pagtubod ini na sa iyang sa tuyang inaako. So, sa bunyag. so ang pigsasabi mo man, Father, ay Mhm. Reverend, nalilibong pa ako. Ang deacon kaya pala, Reverend ang Reverend. pag-apod. Okay. Mhm. Ang gustong sabihin kayan, ang mga balaog na ini, mas lalong pinapatibay Pinapatibay. kung tinatawan na kita kang Kung sakramento kita kang minaako pagbunyag. na kan sakramento nin Pagbunyag. pagkumpil. Anong taon, how old nga ni Tabi Father, ang Reverend, ang Kumpil. pagkumpil? Oo. Sa ngunyan po, ang simbahan, pinapayagan kita pag nasa edad ng 12 anyos. Kaya lang ngunyan, ninhuli igwa kita nin mga protocols, ngunyan pinagbabawalan mga below 15. Kaya ngunyan, sa tuyang diocese, mga 16 above ang edad na Pigkukumpil. pigkukumpil. Okay. Pero usually, 12 years old, Pwede na. pwede na po. Mm-mm. Ninhulitan na sa, na sinda age of reason na tangani na maaraman na ninda ining mga bagay na dapat Okay. nindang. So bago naman magkumpil, Mhm. nagkakaiba Omni mga seminar, mga series of seminar, seminars Opo. na na masabutan. ini, binabalikan ini, pinapasabot, na ini sa mga biyaya na inako niya to, kanbunyag. Okay. Okay So po. sa ngunyan, siguro kung i-review giraray kang mga above 15, Opo, i-review niyan. ta giraray kung ano ini mga balaog Ano ini? na ini. Opo, Oo, sige po. sige. Ngunyan po, sa tuyang saro-saroon, enot wisdom o kadunungan o karunungan. Ini, kita baga minsan, masabi kita, madunungon ka ngaya? Bako, kita baga mga arod kayan, pwedeng, in a positive or negative,
madunong, pwedeng matibay o matali, pwede man na madunong, sutil o pasaway. Pero ining balaog na ininin kadunongan, itinatao ni sa tuya kan Espiritu Santo, tangani na matabangan kita, na maaraman ta kung ano ang tama, asinan sala, susug sa kabutan kan mahal na Diyos, asin sa lungat ka ini, iyo ang mga salang katukduan. So iyo po iyan. Wisdom is our capacity to love spiritual things more than material ones. It is looking at reality from God's point of view. Asin magayuno na modelo ka ining wisdom, iyo si Hading Solomon, na kung sain si Solomon, sarong banggi, kan siya nagkakaturog, ang Diyos nakipag-ulay sa iya. Asin sabi kan Diyos, Solomon, you have found favor with me. You may ask whatever you want. Pwede kang maghagat sa kuya, ano man ang gustuhon mo. Kayamanan o kapangyarihan. Alagad sabi ni Solomon, Solomon asked God to grant him a listening heart, to give him the wisdom to be able to guide his people according to his law. Asin, pakasabi kainin ni Solomon, hinangaan siya kan Diyos sa iyang mga sinabi. Kaya ang kagurang nagsabi sa iya, you did not ask for power or prestige, and from now on, I will make you the wisest man in the world. If you live according to my commandments, your throne will last forever. Iyo po ini mga tugang ang buot sabihon kaining kadunungan na itinatao sa tuya kan Espiritu Santo. Kaya hagadon taman sa kagurangnan, natawan man kita kan siring kaining kadunungan, tangan ina maaraman taman ang kabutan sa to kan kagurangnan, sa satuyang buhay, tanganing maaraman ta, kung ano ang tama asinan sala. Ikadua mga tugang, iyo an understanding. Yan, sa mga pangyayari ngunyan sa kinaban, minsan nalilibong kita kung paano niya to sasabuton ang mga bagay-bagay na nangyayari sa tuya. Asin sa balaog na inikan, Espiritu Santo sa paagi nin pagkasabot, tinatabangan kita na masabutan ang mga katotohan manunungod sa satuyang pagtubod. Asin sa lungat nga ni kaining pagkasabot, iyon kawaranin pagkasabot o an kamangmangan. Understanding helps us to understand the meaning of the truths revealed by God more easily and more deeply. It involves taking the time to uncover the deeper meaning of our faith and the mysteries of God's magnificent creation. Asin sa model kaini na understanding iyo si Santo Tomas Aquinas, yan, who was given the finest intellect to be able to understand and explain the truths of our Christian faith. Siya sa mga inaapod na doktor kan sa tuyang simbahan, nasusog sa iyang mga katukduan, natabangan kita na masabutan taan mga bagay na ngangalasan na urog na mga bagay na manunungod sa pagsamba sa Diyos. Asin saro nga niyan sa mga tinukdo sa tuya ni Santo Tomas, ang manunungod sa transubstantiation, kung saan ipinaliwanag niya ang transformation kan tinapay kan arak pasiring sa hawak asin dugo ni Kristo sa laog kan konsagrasyon. Iyo po ini mga tugang ambot ipasabot sa tuya kan ikadawang regalo na masabutan taan mga bagay na manunungod sa Diyos. Kaya siring man hagadon ta sa iya na iwara sa tuya ang biyaya nin pagkasabot na masabutan taan mga misteryo nin Diyos na ipinapasabot sa tuya sa aral daw niya tong pagkabuhay. Yan. Pangtulo, ano nga ni po sa inot? Wisdom. Pangduwa, understanding. Pangtulo, iyo an knowledge. Knowledge o pakamidbid o kaaraman. Sabi nga ni baga ka itong Erne Baron, knowledge is power. Kung walang knowledge, walang power. Kaya sa ining balaog na ini na itinatao sa tuya kan Espiritu Santo, tinatawan kita kaininin kaaraman na mamidbidan taan kabutan kan mahal na Diyos sa buhay ta. It is the grace to see how God is working in our lives, especially in the areas of great moral decision. And it is in our capacity to appreciate every creature in relation to our Creator. Asin sa model kaini si Saint Francis of Assisi na huli sa iyang sa iyang pagkamidbid sa kagurangnan, he was able to see the beauty of every living creature as the manifestation
of God's love for us. Kaya hagadon taman ang grasya nin pagkamidbid, pagkaaram tanganing masabutan taman ining biyayang ini kan mahal na Diyos. Asin ikaapat, iyoan right ang counsel. Siguro, Father, Reverend, punduhon tangon din dyan, sige. tapos tanganin ko baga mas masabutan ta itong Ah, tulo. sige. Ang observation ko po, wisdom, ano to, Knowledge. understanding and knowledge. Okay. Gari gabus yan sa Mm. pag-iisip. Yan. Ano, Father Butch? Mhm. Ano masasabi mo, Father Butch? Yeah, totoo yan. Sabi mo nga, nasa pag-iisip. Kasi number one, pag ang wisdom, karunungan, ay naaaraman mo ang mga kadahilanan. Mhm. Kasi sabi, Sophia in Greek, ano sila? Sophia, wisdom. Ang ibig sabihin, kaya mga philosopher. Philosopher. Yan, sila, madunungon ini, pilosopo yata ining Yeah. taong ini Kasi misconstrued ang tinatawag natin pilosopo. Ang taong pilosopo din, may karunungan din yan, pero baligtad. Ano? Kaya karunungan yan kasi ang kaimportante talaga digdiho, naaraman ta ang dahilan, kadahilanan. In other words, ikakagta sa buhay ta, importante sa sarong tao na aram niya ang purpose. Okay, purpose. Kasi what can wisdom give us, anong maitatao sa tuya kang wisdom o kadunungan, ay yung purpose. Kaya there is this question, basic question in life, what is our purpose? In other words, what is our vision? Okay? Importante yan. Kasi kung di mo aram ang purpose mo, para kang daing padudumanan. Kaya at the same time, kasi connected yung mga gifts of the Holy Spirit. Yung wisdom. Importante yan kasi alam mo talaga ang purpose. And then at the same time, sinabi nga ni Reverend Aaron, na yung bago ka magkaroon ng araman, yung knowledge, igwa ka ng understanding. Kasi pag naaraman mo na ang purpose, why am I here in this world? Bakit? Ang tanong sa catechism okay? Why am I here? Bakit yaon ako digdi sa daga? What is my purpose? Yan ang naitatao kang wisdom. Ano? What is my purpose? O araw kayo sa tuya, what is our purpose in this program? So ganun po yun. So ganun sa buhay, we always to ask ourselves, what is the purpose? Because then later on, pag klarado na tayo sa purpose natin, it will be, yung papasok na si understanding. Kaya pala naiintindihan ko na. Hanggat hindi natin naiintindihan, hanggat hindi natin talaga aram ang purpose, dahil ta maintindihan. Okay. So, yun. Thank O, you, Father. Mapadagos na kita. So, wisdom, Knowledge, knowledge, understanding. understanding. Okay, so gabos pagpasabot. Pagpasabot So, sa dakay tuya, puan kan- sabutan ang purpose, sa Purpose. buhay. Yeah. Ano pa? Understanding Understanding. and masabutan ta, and then ang knowledge na mas nadagdag ang sa tuyang kaaraman. Okay. Po, So thank ano you. pa tabi, Reverend? Sige po. Ang masunod po iyo ang counsel, ang right judgment, o ang marhay na paghatol, asin o payo. Sa arual daw niya itong pagkabuhay kita, pirming minahampang kita sa mga pagdesisyon sa tuyang buhay. Asin ining balaog na itinatao sa tuya kan Espiritu Santo, tinatawan man kita kaininin pagkasabot. Tangani na masabutan taan kabutan nin Diyos sa manlain-lain na sitwasyon o sirkumstansya kan sa tuyang buhay. Asin sa lungat nga ni kaini iyuan katagasan kan sa tuyang payo o mga salang paghuna-huna sa mga bagay-bagay. And it is our capacity to discern correctly and immediately the will of God in the different circumstances in our lives. So sabi nga ni kasubago ni Father na sa wisdom, naaraman ta kung ano ang purpose niya to sa buhay. Asin ngunyan sa counsel, sa right judgment, tinatawan kita nin kapasidad, tangani na mas masabutan ta ang mga bagay-bagay kung paano kita masimbag sa kabutan na ini kan mahal na Diyos sa manlain-lain na pangyayari sa satuyang buhay. So, iyo po ini. As in, model kan counsel iyo si Padre Pio, Saint Padre Pio na
who was bestowed with the gift of reading people's mind and foreseeing the future. So iyo ini an example ka ining counsel or right judgment. Iyan mga tugang. Asin masunod iyo an fortitude o courage. Ngunya na nahiling tana an kadunungan, an pagkasabot, an pagkamidbid, an maray na paghatol kung paano kita madesisyon sa tuyang mga buhay. Ini naman ang tinatao sa tuya na balaog, ang kaisugan, ang katatagan, ang kakusugan nin buot. Iyo man ini ang balaog na tinatao sa tuya, tanganing matabangan kita na magkaigwanin kusog buot, tangani nahampangon niya to ang mga pagsubok, ang mga bagay na sa tuyang kinakahampang, sa taho kan sa tuyang mga pagsakit, asin kadipisilan, tinatabangan kita kainin na mapakusugtaan sa tuyang mga sadiri, ang sa tuyang buot, asin sa lungat kaini iyuan kapurisawan o sa tuyang pagkatakot. Yan. So, igwana naman, ang ikaw pig-introduce, iyo Ambo. yan ang So kasabago, Counsel. counsel, marhay nahatol, And- asin ngunyan an fortitude o courage. courage. O, Father Boots, will break first ngunyan sa pagigiromdom. An oras hatod sa Indokang. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemen Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpleto address, contact number, pirma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan.
bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang res bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Ay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Lakaw Padagos ang Misyon with Father Butch Bobasi OP and Sister Ami Bolinas. Kasubago mga tugang, sa tuyang nadangog ang mga paliwanag ni Reverend Aaron Liasos. Thank you very much, Reverend, sa imong paliwanag. At nadawog ta so mga balaog kang Espiritu Santo, So, igwa pa siyang idadagdag. Anyway, pwedeng dali-dalian natin kasi 10 minutes na lang tayo at may mag-share pa rin. So, kung pwedeng i-summarize mo, Reverend, ang mga kasunod pa, parang makumpleto sa 7. Sayang naman dahil makumpleto sa 7. Kulang. Okay, Reverend. So, kasubago, sa imo pagkatapos na mapag-urulayan ta ang tungkol sa kadunungan, di ba? Yung wisdom, yung knowledge, understanding, yung counsel, yung importante talaga may tagapayo, importante yan, nag-advise, So, dumang kita nakatapos, ano pa ang may fortitude, yung fortitude, yung tinatawag natin na katapangan, or yung sa Bicol yan. Sorry, hindi na ako gaano marunong mag-Bicol, but anyway, yung ano ba? Kaisugan, kakusugan. Kaisugan, okay. So maisog ka. Kaya pag Espiritu Santo, puno ka ng Espiritu Santo, bako kang duwag. Kundi ikaw maisog. Matapang ka. Pero sa tamang tinatawag kaisugan. Anyway, Father, Reverend, padagos mo tabi sa imong mga gustong ipamati masamuya. Sige po. Yan. So, ang huring duwa na balaog na sa tuyang naresibi hali sa Espiritu Santo, pang-anom kaini an piety o reverence o sa Bicol an kabanalan. Yan. Kita gabos na binunyagan, gabos kita inaapod na maging banal asin magpakabanal, ang universal call to holiness. Ining balaog na ini kan Espiritu Santo, tinatabangan kita kaini na sambahon niya to ang Diyos sa bilog niya tong puso, sa bilog tang isip, asin sa bilog niya tong kalag. Ang tunay na pagsamba sa Diyos, danay na ipinapahiling niya nato sa iya sa pag-ako ta kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Minsan na siya nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat. So, yan mga tugang, saro sa magayon na pagpahiling kaini sarong model o halimbawa kaini iyo si San Jose na nagpahiling kan sa iyang kabanalan na idinusay niya sa diyang sadiri sa to foster his paternal protection to Jesus Christ. So yan mga tugang, kabanalan o piety. Asin panghuri, iyo an fear of the Lord o banal na pagkatakot sa Diyos. Inisaro ining biyaya, tanganin ay galang taan kapangyarihan nin Diyos, asin pagsayumata sa pagibonin maraot, sa pagibonin kasalan.
ining pagkatakot na ini bako po ini so pagsindak sa tuya kan Dios kundi yu ini ang disposition niya to tangani na igalang asin sambahon ta ang Dios sa satuyang buhay asin sa lungat kay ini iyon kawaranin pagkatakot sa Dios. So iyi po ini mga tugang an pitong balaog kan Espiritu Santo na padagos na inako niya to asin padagos niya to na isinasabuhay tangani na kita magtalubo sa kabanalan asin sa karahayan. So salamat po sa inyo. Yeah, thank you very much, Reverend. Alam mo, gwa pa kita ng oras na natatada, pero siguro may click na lang or i-summarize ng satuyang sharer kasi siya ay magpapatutuo. Ano? Kang balaog kang Espiritu Santo. Ano? So, apo dun ta. Si siya ay magpapatutuo ngunyan kan satuyang... Sister Chu. Sister Chu. Okay? So, Sister Chu, ano ang samuyang madadangog sa imo na patututuhanan o patutunayan mo dahil kita gabos baga mga Kristiyano dapat tayo mga saksi or witnesses. Okay? How? By being a witness. Okay? So, yun. I-share natin na Chu yung sa imong balaog. Good afternoon po, Father Butch. Nice to see you again. Nakaano ka? Yes. Okay. So anong sa imong balaog na gusto mong ihiras sa samuya mo niyan? Ang mga balaog na sa urual daw, naiiling ko is, iyo ining ano iyan. So, pigpa-practice ko ngunyan is piety. So, personal na pagpapabanal po. Kasi sa ano mi po, sa samuyang community, kaipuhan, yaon sa samuyang covenant promises na oral daw dapat mag-attender ka kimas, not really oral daw, at least 3 times a week plus the Sunday Mass, tapos rosary every night, tapos 1 hour personal prayer daily. As in, kadakol pa pong piguutob na mga pangadjion. As in, igwa pa po ako dyan personal na pigdadagdag na nagugustuhan kong mga prayers. Araw gang iyan na angelic rosary to the angelic host. Kasi grabe po ang may reliance talaga ako sa mga angels of the Lord. Sa mga anghel, tadakulon sindang na itatabang sako. As in, maski mga petition na bako personal sa sako, as in sa sakuyang family, naiiling ko ang simbag ninda talaga na powerful. As in, saro pang prayers na pigdidebosyonan ko ang ano ini, precious blood of Jesus Christ. Dahil aramta naman na iyon nagtubo sa to, ang pagpabulos, kandu kang kagurangnan, dakulo na conversion, dakulo na, apod ka ini, so mga sararadong isip na pigpapaliwanagan ko na nagkakaigwasin na ng enlightenment, pagbigaagad ko sa precious blood ni Jesus Christ and many other, Father. Yes. Alam mo, okay, yes. Alam mo, maganda yung sabi nga ni, anumang tinatao sa tuya, ning kagurangnan, sa tuyang atamanon. Ang mga gifts na yan, ang mga balaog na yan, kung halimbawa, tawang kita ng regalo, pagkatapos, tinao ko sa imong regalo, dahil mo man pinapahalagan, o parang binabaliwala lang, dahil mag-grow. Ano? Kasi sabi mo nga ni Tabi, Chu, na ang kabanalan o piety, o sa pagiging pious baga, pious, sinasabi tayo, talagang naaalagaan mo yan, napapatalubo mo yan, okay, nanonourish mo yan, sabi nga ni, sa pamagitan ng pagsisimba, okay, sa pamagitan, kasi anumang gifts talaga dapat nourish it. Kaya sabi nga ni, even your friendship is a gift. Okay? So, sabi nga, nourish it with prayer. Yes, okay? Importante yon. Yes. So, yun. Ano ba, Ami, ano pa ang gusto mong Okay, idagdag? kita po digdin sa rong bisita, si Sister Maria Lorenzana, Sister Maria Lorenzana na magpapaliwanag man kung ano ang balaog na sa iyang naresibi and kung paano niya ini
ginagamit tanganing kumbaga mas makatabang sa iyang personal na buhay as in sa buhay man kang ibang mga kairiba niya. Yes po. Maray na hapon po. Maray na hapon po. Father, sis, amin. Ako po, pupunan ko pa ini kan, so agom ko nagadan. Kan nagadan sa kuyang agom, dahil pa ako digdi sa charismatic, kaya kulangan pa sa kuyang karaman, manungod sa mahal na Diyos. Katapos, naisipan ko tulos na, paano ko ini magkaburuhay na sa kuyang mga aki? Talima sa kuyang aki. Dahil po akong trabaho. Kaya, medyo nadagit pa ako sa mahal na Diyos. Sabihin ko po, talagang, Iyo. nadagit ako sa Diyos. Sabi ko, natapot na kinayas sa kuyang agong samantala kan aki pa po ako. Kinayas na sa kuyang ina. Katapos mo na naman, kinayas sa kuyang agong, paano ko ini mapa? Tapos pag-bless sa mga aki ko. Sabi ko, makakaarap naman po ini sa kuya. Ay, nakatapos. Kaya, takulaon talaga so, inanakit ko sa mahal na Diyos. Kaya, ganyan. Pero maski po ako, Father, na dagit sa iya. Dahil manggirari ako nagtunong magsimba. Iyo. Nagtampo ka lang. Natural lang naman kasi. Lahat na tao, we are all emotional beings. And God respects us. Ay, hindi naman galit sa'yo ang Diyos yun eh. Naiintindihan tayo ng Diyos kasi we are all emotional beings. We are a feeling being. Kaya naintindihan ito ng Diyos. Miski nagtampo ka, naggalit ka. Sabi mo nagalit ka. Pero actually, parang tampo rin mo sa Diyos kasi bakit ganun? Pero ang maganda sa iyo nga, daig ka nagpundo sa paglapit mo sa Diyos. Magayon ito. Kasi minsan baga kita, ang nangyari, may mga pagsubok ka agad, nag-give up na tulos. Kaya dapat mag-give up kasi nga igwa ka ng gift of fortitude. Yun kaya magayon talaga ang 7 gifts of the Holy Spirit na yan. Kasi tigtatao sa tuyaan kung kailan, kung kasuarin o kaipuhan ta iyan. Opo. Parang ano yan parang kung kaipuhan mo niya ning tapang, tatawang ka ng gift of fortitude. Halimbawa, kung kaipuhan mo ning pag-unawa, bibigyan ka naman ng understanding. Ano? So yung fear of the Lord, alam mo yung sabi nga, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yes. Kaya ang problema kasi ngayon ng mga tao, din ang takot. Din ang takot nga ni sa Diyos, din takot sa ibang tao, din ang takot. Pero importante mga tugang, igwa kita dapat ng pagkatakot. Hindi yung tinatawag na servile fear, but yung tinatawag natin filial fear. Bakit takot tayong saktan yung ating nanay o yung minamahal natin? Because iginagalang. Yan ang importanteng takot. Kasi may takot na, alimbawa, kita, pag nandun ka sa 100 floor, mataas yun, takot kang maglampaw. Why? Tama lang. Dapat matakot lang kita because we value life. Importante ang takot sa buhay. Akala kasi natin ang takot kaipuhan sa buhay. Importante may takot kita. Ang takot tang iyan, nakakatabang. Lalong-lalo na ang takot na sa Diyos. Kaya miski sabihin natin, takot ka sa impyerno, importante yan. At first, dapat talaga tayo matakot. Matakot din tayo sa demonyo. Matakot tayo sa impyerno. Ang ibang yan, hindi natatakot. Yan ang importante. Magayon ang sinabi mo, But anyway, last parting word siguro, Ami, kasi inabot na naman tayo ng oras ng pamamaalam. Yes po, Father. Magayunon sa tuyang mga discussion ngunyan, ang mga balaog kang Espiritu Santo, and magayunon man po yung mga reflection mo na ining mga balaog na ini, kumbaga minalataw ini kung kaipuhan ta talaga. So, tinatao sa tuya ang wisdom, ang understanding, kung igwa kitang mga dakulang or mga desisyon na kaipuhang gigibuhon. And ito man nga ning paliwanag ni Sister Maria na maski na nag-agi siya kadipisilan
sa iyang relasyon sa Panginoon, pero di siya nagbitiw. Padagos pa rin ang sa iyang pagtubod, as in ang pagpangaji, na nagbago mang giraray ang sa iyang kabugtakan sa buhay. Napadakula mang giraray sa mga aki, maski sa katikapuhan. So, ini po ang mga magayunan na balaog na minalaog sa tuyang buhay kung yaon mang giraray ang sa tuyang pagtubod and clinging to the Lord, that He is in control of our life. So, may sarup pa ko na kitang mapaliwanag, but medyo kapos na kita sa oras. So, Father, magayunon ang first episode mo po being our host for this afternoon's episode ganyan. Sa tuyang programa sa Pentecost na iniiwan, Lakaw, Padagos ang misyon. So, sa masunod po, simana, kung igwa pong mga balaog o mga regalo hali sa Espiritu Santo, igwa man po ning mga bunga, kung ano ang mga bunga kang balaog na ini sa satuyang buhay. So, iyo po ang satuyang tutukaron sa masunod na Sabado. That would be May 1. Okay. Father? Yes. Anyway, ang masasabi ko lang na tinawang kita ng Diyos ng balaog sa tuyang atamanon iyan. Nurture it. Okay? Nurture it. Alagaan po natin. Diligin natin yan kung kinakailangan diligin. Alisin ang mga damo. Parang sa ganon hindi mawala. Anumang balaog o regalo, pinapahalagan. Okay? Let us always cherish and treasure the gifts. So anyway, apudun ta po uli si Reverend. Nandiyan ba si Reverend? Na siya ay agad sa iya ang pangadyon bago kita magtapos ka sa tuyang programang Lakaw, Padagos ang misyon. Okay? So yan po dyan si Reverend. Kung anyway, ako na lang siguro. Sige po. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Panginoon, sa mga biyaya o balaog na ipinagkakatiwala ninyo sa amin, ipinagkakalob ninyo sa amin. Tulungan po ninyo kami na alagaan, palaganapin at pagyamanin ang mga balaog nito upang anumang aming gagawin, anumang aming sasabihin ay ikapagpupuri sa iyong at iyong kaharian. Ang lahat nito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Amen. So maraming salamat Ami at kay Reverend Aaron at kay Julie Sai at kay Maria Lorenzana at kay Nes Bungon. Dito na daw so niya. But anyway, maghirilingan pang kita giraray. So, lakaw kita, padagos ang misyon. Yun. Maraming salamat po. Purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Come, Holy Spirit, let the Ipinipresentar kan DZGB, asing iba-ibang relihiyosong organisasyon sa Diocese ni Legazpi, ang programang magtataon ng giya asin inspirasyon sa lambang Katoliko sa maabot na selebrasyon kan Pentecostes. Ang programang may temang The Holy Spirit in the Church Today after 500 years of Christianity in the Philippines. Gifted to Give, #Padagos ang Misyon, programang magpapaliwanag kan iba-ibang balaog base sa katuktuan kan Katolikong simbahan. Ang gabos na yan, madadango sa DZGB. Kada aldaw ning Sabado, alas 3 ning hapon, parte kan paghahanda sa selebrasyon kan Pentecostes. Nagigibuhon sa maabot na Mayo 22. Aldaw ning Sabado, marina magpartisipar sa selebrasyon ning Pentecostes.